Acu akka ɛni tecbecbuci? D acu akka i d-idexlen keččini? Wa gar-anteɣ kan. Ad ruḥeɣ, ayen ad ruḥeɣ. Ruḥ ad truḥeḍ, akken ay xerḍeɣ. Ini-as ur t-yuɣ wara. Ɛni ur teẓriḍ ara? Acu i yeḍran ɛni, acu t-yuɣen? Ulac. Yewweḍ-it-id lviza, ur yettɛeṭṭil ara ad iruḥ. Amek? Ciṭuḥ n ukusir mi yellan i ddunit ur ad iruḥ. Ur ttru ara a Cabḥa. D lweqt ay yebɣan akka. Aha, ah, eǧǧ asirem deg wul-im yedder. Yerna ma yella lmektub, ad tuɣalem ad temlilem. Lḥemdullah imi tewwḍeḍ. Ad tejgelibeɣ dagi di ṣṣbeḥ. Tuɣaleḍ am yitri di ccetwa. Acuɣer? Ɛni teḥwaǧeḍ-iyi? Ma ḥwaǧeɣ-kem? Teẓriḍ yid-k mi ḥemmleɣ. Inna-k d acu ara yi-d-yawin ar dagi nekkini? Ruḥ. Ruḥ fiḥel ma heddren medden fell-aneɣ deg wayen ur nelli. Uma lukan ad tsel Ferruǧa, ad terwi fell-i. Iḥeqqa dɣa kemmini. Amek i tqebleḍ akk annect-nni n ddnub i txeddem? Ih, akka i iga zzher-iw. Tezzenz-iyi yemma i Ferruǧa. I kemmini tqebleḍ? D acu ara xemmeɣ? Ur ẓriɣ ara nekkini. Ad tagiḍ. Tesɛiḍ lḥeqq ad d-tiniḍ akka, axaṭer kečč d argaz ay telliḍ. Liḥala-inek mačči am liḥala-inu. Ruḥ ad truḥeḍ. Anef-as i zzman ad yesserwet. Ɛeslama a Ǧamal. Salam ɛlikum. Azul a Belɛid. Nesɛa kra n tebrat ass-agi. Oui, tesɛiḍ une convocation a Belɛid. Convocation. Rebbi d lxir. Voilà. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ay a lxir-iw, a tagi tessemɣer lecɣal. Kada wa kada n warraw-nneɣ, mazal-aɣ ad nettemzuɣar ar ccreɛ. Ameɛna ayagi akk d ṛṛay-iw, ccah deg-i. Smeḥsiseɣ i Dda Lɛerbi icewwlen taddart. La yeẓẓad deg-i am tessirt. Bru-yas, bru-yas, bru-yas. Ad k-yebru Rebbi ar lqaɛ n lbir a Dda Lɛerbi. Ha-t-an anda i yi-tessawḍeḍ. Acu i d tifrat-is tura? Mazal-ik dagi i wannect-agi n yiṭij? Awah, ur ttruḥuɣ ara syagi alamma friɣ-tt yid-m. Nekk ɣur-i, i zik i tefra. Ma d ayen akken akk i d-tenniḍ sgelli, ur yi-tqennɛeḍ ara. Ẓiḍ a Lyas, axir ad iruḥ yiwen, wala sin. Eǧǧ-iyi di lhemm-iw. Lhu-d di leqraya-inek. Mazal ur yi-tqennɛeḍ ara. Ma tḥemmleḍ-iyi d ṣṣeḥ, eǧǧ-iyi. Efk-iyi lehna. Iɛum-iyi lehmum-iw. Ur zmireɣ ara ad kem-ǧǧeɣ. Teẓriḍ ihi? Tebɣiḍ tidet? Bɣiɣ tidet-i. Mačči d kečč i ḥemmleɣ, d wayeḍ nniḍen. Azul a Kahina. Azul a Taninna. Sɛiɣ yiwen ccɣel bɣiɣ ad m-t-id-ssutreɣ. D acu-t ccɣel-agi a Taninna? Ad yi-d-tmuddeḍ isem d numéro n dossier n yiwen ilemẓi. Ilemẓi? Anwa wagi? Ilemẓi-nni i d-wwiɣ ass-nni n lḥedd ar directeur. Ur ayɣer ma terẓiḍ aqerruy-im? Limer yesɛa baba-s d amjahed, tili atan ara ixeddem. A Kahina, mačči d kemm ara yesɣerblen ma d amjahed baba-s neɣ xaṭi. Yerna di lweqt-nni n ṭṭrad, ala aḥerki i iban d aḥerki, wamma wiyaḍ kul yiwen amek ijuhed. Llan wid irefden leslaḥ, llan wid yesseččayen imjuhad, llan wid yettḥaraben ɣef uɛdaw, kul yiwen amek ijuhed. Ihi a Kahina, ma sliɣ lehdur-agi-inem, Azzayri di tmurt-agi, ma yella ur yesɛi ara baba-s d amjahed, dayen, kfan izerfan-is. Atan udusyi a Taninna. Ddem ayen i tebɣiḍ. Ma fell-i awer yexdem yakk. Tanemmirt-im a Kahina. Ameɛna xas beddel. Bezzaf i ibarek wul-im. Ruḥ ar ccɣel-im, ur ttbeddileɣ ara. Akken lliɣ akka ara qqimeɣ. Ad d-ibeggen Rebbi lḥeqq. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ, ruḥ kan. Mer ufiɣ ula d kemm ad qelɛeɣ iḍarren-im syagi. Ay Arezqi, kečč i yi-d-yewwin ar da, yella wayen i tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ. Acuɣer? Ɛni ur tecfiḍ ara ɣef umkan-agi? Cfiɣ ɣef umkan-agi. D amkan akk ur zmireɣ ara ad ttuɣ wagi. Dagi i nhedder lbaḍnat-nneɣ zik-nni. U yerna da, ulac dadda-k Lɛerbi, hder ɣef yiman-ik. Akka ih. Aḥlil meskin. I keččini, tecfiḍ neɣ ad k-id-smektiɣ? Di leɛnaya-k ur yi-d-smektay ara. Nettat attan deg uxxam-is d warraw-is. I yi-d-qqar ara tewwiḍ-iyi-d ar da i wakken i yi-d-tesnedfeḍ. Ala ay aḥbib, ttnecraḥeɣ kan yid-k. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma tecfiḍ neɣ ala. Ih, cfiɣ. Ini-yi-d tura d acu i tebɣiḍ. Teẓriḍ ass n lḥedd-nni, ruḥeɣ ɣer la banque i wakken ad seqsiɣ ɣef udusyi-nni-inu n lhemm. Ih, nnan-ak-d mi d-yella umkan ad k-in-sawlen. A mačči d annect-nni kan i yellan. D acu nniḍen? Teẓriḍ akken kan kecmeɣ di tewwurt n la banque, tqubel-iyi-d yiwet n teqcict. Kra yekka wass tečča-yi-d s wallen-is. Almi nekkini ur fhimeɣ ara acuɣer. I kečč d acu i txedmeḍ? Ccix, ulac. Qqimeɣ kan deg umkan-iw ttxezzireɣ-tt tranquille. Ur truḥeḍ ara ar ɣur-s? Acuɣer ara ruḥeɣ ɣur-s? Acuɣer? Axaṭer tɛeǧbeḍ-as ay Arezqi. Ih, semɣer-itt akk tura keččini dinna. I kečč yella kra tḥusseḍ neɣ yeqqur wul-ik? Ur skiddibeɣ ara fell-ak. Wellah ar ḥusseɣ i kra. U yerna ma tebɣiḍ tidet, icebba-yi Rebbi daxel la banque-nni ḥaca nettat i yellan. Annect-agi akk, yerna terniḍ ccek. A tɛecqeḍ ay aḥbib. Ɛeggeḍ mliḥ ad d-slen medden. I ma slen-d ɛni d lɛib? I umbeɛd, truḥeḍ ar ɣur-s neɣ ala? D nettat i d-iruḥen ar ɣur-i. D acu i k-d-tenna? Tewwi-yi ɣer le directeur. Après mi d-ffɣeɣ dinna le directeur, ufiɣ-tt-id dinna terǧa-yi. Tefka-yi-d nnumru n tilifun. Tenna-yi-d, ma yella kra teḥwaǧeḍ, siwel-iyi-d. Ihi tsawleḍ-as? Ulac d acu i ḥwaǧeɣ akken ad s-siwleɣ, ur s-sawleɣ ara. Ihi tesderwceḍ keččini. Amek tefka-yak-d nnimiru-ines ur s-tsawleḍ ara? Tɣileḍ keččini, imir imir ad k-d-tini ḥemmleɣ. Ala, ay aḥbib, yak teẓriḍ-iyi, ur bɣiɣ ara lhemm n lxedma, ad rnuɣ tayri nekkini. Ameqqar d tinna tufa-k-id. I nnimiru-ines anda yella tura? Ata ar ɣur-i, acuɣer? Ad s-tsiwleḍ. Tedderwceḍ neɣ? Siwleɣ, ur ssawaleɣ ara. Kker fell-ak, kker. Ul-ik yekkat fell-as, fiḥel tuffra. Kečč i d-yewwin ɣer lḥedd, ẓriɣ i d-teffɣeḍ s wejdid. Lameɛna, wellah ar ferḥeɣ ay aḥbib. A lxedma ulac, meqqar d tayri. Ihi kker fell-ak ad nruḥ, ad s-tsiwleḍ, imir ad d-iban kulci. Aya, nah. Xir a yelli. Sslama a yemma. Sagi a yemma i d ṣṣura-iw, ɣef wacu i m-d-hedreɣ. Merḥba yes-m a yelli. Ça va, niɣ wa lkul? Aql-aɣ ça va. Salam. Anwa yellan ihi a yelli? Nekkini, d yelli-s n Si Waɛli. Anwa Si Waɛli? Amjahed-nni. Ihi yella kra teẓriḍ? Yessen-ikem, yessen argaz-im, iḥekku-yaɣ-d fell-awen. Ay yelli, ɣur-m ad isel Farid. Ɛahed-iyi s Ṛebbi. Ur s-qqar ara ad yeqqim akka d lbaḍna n wagar-aneɣ. Leɛnaya-m a yelli. Tura annect-agi, ufus-im i yella. Ax. Ax a yelli. Ṣaḥḥit. N ddheb, ad ak-imumet ibudbul. Ṣaḥḥit. Wa mazal s yifsaw. Ṣaḥḥit. Kkes aɣbel. Ayen i teḥwaǧeḍ aql-i da. Ṣaḥḥit. Kkes aɣbel a yelli. Ass-agi tennecraḥem. Waqila temyufam. Teɛǧeb-iyi tmeddakelt-agi-inek. Attan a yemma tettwali. Ɣef annect-agi i m-tt-id-wwiɣ. Acḥal ayagi i teṭṭafar. Ah, xas aql-aɣ nemyussan ass-a. Walakin a yemma, ad tsemḥeḍ kan, xaṭer d tameddit. Ilaq ad tuɣal s axxam. Ruḥ a mmi siweḍ. Yerbeḥ. Ruḥ a yelli bslama. Ameɛna, kkes aɣbel. Acu kan i d-nniɣ? Ur d-ttɛeṭṭil ara uɣalent. Tessexlaɛeḍ-iyi. Ha-tt-an tura. Lbaḍna yettwaffren acḥal n zzman. Ass-agi ifḍeḥ-itt-id Ṛebbi deg yiwwas. Ar teqcict i d-ilulen iḍelli. Ay a ssix-iw, amek ara xedmeɣ? Ay a ssix-iw. Lukan ad isel Farid d tawaɣit. Tig Ṛebbi kan, ur s-d-qqar ara. Ama yeẓra. Ay, ay, xeṣṣar. Ass-agi yettwafḍeḥ-d kullec. Sani ara rreɣ? Ayen nsu leḥwayeǧ. Afiḥel a Naṣer a wlidi. Ggulleɣ-ak xellṣeɣ lḥaǧa mi tɛecqeḍ. Uyan ad nehder d acu ara s-tiniḍ. Ayan a win yuran. Acu ara tesweḍ a Arezqi? Ini-as ad iyi-d-yawi lqahwa. Efk-aɣ snat n lqahwi, rni-d igiṛṛu. La, i tḥesbeḍ a Naṣer, teẓriḍ? Aw, anda? Ur ẓriɣ ara d acu ara s-iniɣ i tninna-agi nekkini. Allah, argaz yessen ula d isem-is. Nekk i d-iqqar d acu ara s-iniɣ. Ssneɣ isem-is. Meɛna, d acu ara s-iniɣ? Hḍer-as ɣef udusyi-nni. Imir ad teẓreḍ d acu ara k-d-yini. Et après? Aɣbel deg-s. Ɣur-k kan ad tesɛuḍ rendez-vous. Fehmeɣ ara. Efk-as ttiɛad ad temlili. Déjà. Aha tura, mi d-nenna ad as-nini. Ẓer amek ara txedmeḍ, am tebratin-inek n tebzik. Kan akken ara txedmeḍ. Ṣaḥ. Imir-nni meẓẓiyit, yecbeḥ ma nxedm-itt. Tura mi meqqrit ay aḥbib, teǧǧa-yaɣ tmacint. A tura i tewwḍeḍ. Kker fell-ak, kker. D ṣṣumaj i k-iɛeggben. D winna ay aḥbib. Allô? Mselxir, d Tanina? Mselxir, d Tanina, oui. Nekkini d Arezqi, win akken umi d-tefkiḍ numéro-inem ass-nni n lḥedd di la banque. Ah, Arezqi. Azul fell-ak. Ça va? Acḥal ayagi ttṛaǧuɣ ad yi-d-tsiwleḍ. Dayen, d lweqt. Ayɣer, yella kra n wejdid? D lxir meqqar? D lxir. Bɣiɣ ad k-ẓreɣ. Maɛlic, ad n-ɛeddiɣ ma tebɣiḍ azekka ɣer la banque. À la banque, à la banque ala. Ad nemẓer berra xir. Muqel melmi kem-yesɛed. Yesɛed-iyi ssebt. Ma yella yesɛed-ak keččini. Ah, ssebt, awa, sɛiɣ ccɣel ass n ssebt. Ma tebɣiḍ ssebt nniḍen. Bezzaf yebɛed. Teẓriḍ? I lḥedd yesɛed-ik? Yesɛed-iyi. Meɛna kemm ad tiliḍ d taxeddamt. Wagi mačči d aɣbel. Ih akka, ar ass n lḥedd. Meɛna, anda ad nemlil? Teẓriḍ? Ad yi-d-tafeḍ di la tour ɣef 9 n ṣṣbeḥ. Tanemmirt-ik imi d-tsawleḍ. Tanemmirt-im ula d kemmini. Mselxir. Amek i iga wul-ik? Igerrez, ma d ayi tebɣiḍ. Semḥ. Fi laman, Mass. Mass. Awi-d ukan ihi. Amek, d acu akka i k-d-tenna? A ziɣ sferḥeɣ. Ça va. Tenna-yi-d ttṛaǧuɣ ad d-tsiwleḍ acḥal aya. Après. Après nehder ɣef lxedma-nni. Tenna-k sliɣ ad d-awin sin yejdiden, meɛna ur ẓriɣ ara anwi wi. Ncallah kečč d yiwen. A ṣṣeḥ, tayri. Ah. Ilaq tefka-yi-d ttiɛad ad tt-ẓreɣ i wass n ssebt. Meɛna nniɣ-as ur ttɛuɣ ara, sɛiɣ ccɣel. Acu n ccɣel i tesɛiḍ? Ass n ssebt-agi ad s-ketbeɣ tabrat i Dda Rabeḥ. A dadda-k Rabeḥ ur yettfat ara, 60 sna di leɛmer-is. D kečč ara ifaten. Imir, d acu i k-d-tenna? Ad tafeḍ teččeḥ. Ala. Tenna-k ass n lḥedd, ad teqqim ur txeddem ara, ad nemlil. Anɛam ih, ar teqqim ur txeddem ara, i wakken ad tẓer Dda Arezqi. Yerna i d-yeqqar dinna, anda ara tt-teẓreḍ ihi? Di Tizi Uzzu. Très bien. Teẓriḍ ay Arezqi? Ad k-d-fkeɣ kra n llebsa, nhar akka d ay aḥbib. Iwacu llebsa? Ɛla lexḍubegga ara ruḥeɣ neɣ? Awa akka yugar lexḍubegga. I nettat ad tt-id-tewweḍ ḥeṭṭa. Ula d kečč ilaq ad s-tewteḍ ḥeṭṭa. Ḥetta ur tt-id ḥeṭṭa. Aha kan, ad k-d-gerrzeɣ kra n lqecc neɣ akka. Kker kan fell-ak ad k-tt-id-fkeɣ, ah. Amek ay Arezqi, ça va? Ça va. Mi kem-ẓriɣ, ça va. Amek? D tidet. Ur zmireɣ ara ad ffreɣ fell-am ugar n wannect-agi. Ḥemmleɣ-kem. Xas ma d agella ahat ur bɣiɣ ara, meɛna ḥemmleɣ-kem. Tebɣiḍ ara? Ih, teẓriḍ, ḥkiɣ-am, teẓriḍ liḥala-inu amek tella. Taswiɛt ur yi-tettunefk ara ad ḥemmleɣ. Ah, ay Arezqi. Normal, ula d kečč ad tuɣaleḍ ad tafeḍ ixeddim, ad tali yes-k. Normal. Ncallah. Teẓriḍ d acu i d-iɛeǧben deg-m aṭas? Nniya-inem, leḥnana-inem, asirem i tesɛiḍ di ddunit, d wamek akk i tettmeyyizeḍ akk lweqt. Wamma zzin, lɛeqliya, d ayen umi yezmer ad t-id-iwṣef bnadem. Seg wasmi d-cfiɣ, urǧin ɛaceɣ lweqt yecban wagi. Ayɣer? Cukkeɣ ul-iw d ablaḍ, akken yeqqar Naṣer deg wawal-is. Anwa-t Naṣer-agi? Naṣer d ameddakel-iw. Neɣ xas ini-d d gma. Akken i d-netturebba, akken i neɣra. Ula d netta yettɛeṭṭil ad iruḥ ɣer Fransa. Ncallah ad d-yuɣal bxir. Ncallah. Safi yeẓra fell-aneɣ. Yeẓra. D netta i d iyi-iɛawnen. Iɛawen-iyi, ixdem-iyi-d lkuraj bac usiɣ-d. Nekker ad nɛeddi. Ya. Ah, ulac d acu ara nečč? Ulac a gma. Ur aɣ-d-tefki ara Ferruǧa. Teǧǧa-yaɣ i laẓ ass-a. Safi ma ur d-tefki ara Ferruǧa, kan mti laẓ-ihi. La faute-iw nekkini. Anwa waɣi? Acu akka ken-yuɣen? Si berra i d-sliɣ i uɛeggeḍ. Acu ɣ-yuɣen? Ah, ulac d acu ara nečč, ulac. Yak kemmini qqareɣ-am ticki ur m-d-tefki ara, aker-d. Ar melmi ara s leḥram? Qubleɣ laẓ-agi i yella, wala ad temẓeḍ ɣer cibba lbeɛḍ. Ah, nekk ad ruḥeɣ ɣer lycée ad d-ččeɣ. Ah, zeɛma. Uɣal-d akka tafellaqt-ik, ax ruḥ ad d-taɣeḍ. Twalaḍ? Tesɛiḍ idrimen lameɛna neqqim i laẓ. Tettekleḍ kan ɣef nanna n Ferruǧa. Dɣa ddem iberdan-im ad truḥeḍ tura ar ɣur-s. Ih, ẓriɣ d ayagi kan umi laqeɣ. Ula d lmut tugi ad yi-tawi. Ad tuhniɣ deg-m akked nanna n Ferruǧa. Ruḥ awer d-tuɣaleḍ. Teččam aqerruy-iw, la kunwi la baba-twen. Dɣa tijna, amezwaru i d-iruḥen, ad s-fkeɣ ad thenniɣ deg-s. Ččan aqerruy-iw. Ah, Ḥayat. Ɛeslama-nwen a Ḥayat. Axir a Cabḥa. Xir, ça va? Ça va, kem yuɣ wala? Ça va, i uxxam-nwen? Ça va, ma yebɣa Rebbi. Mazal-ik ma truḥeḍ ara? Mazal. Ssneɣ-as i texxamt-is i Ḥayat. Zeddiget akk cwiya? Eh, zeddiget, ih. Rfed ikabaten-agi, sali-as. Yerbeḥ. Ṣaḥit a Cabḥa. Amek tettilim? I yemma-m ur tt-yuɣ wara? Yebɣa Rebbi a xalti, i kemmini, ur kem-yuɣ wara? Tewwḍeḍ d tameṭṭut a yelli. Lferḥ-i, asmi ara kem-waliɣ d tislit. Ncallah a xalti. Acuɣer yeɛni a yemma? Lehdur-im siwa ɣef zzwaǧ. Hder ɣef wayen nniḍen. Dayen a mmi, ḥareɣ melmi d lferḥ-ik. Ncallah a yemma. Ulakin wagi d lmektub. Ncallah a mmi. Ih akka, nekk aql-i ruḥeɣ ɣer Nna Ferruǧa. Ruḥ, ɣelqen tawwurt. Anef-as ad tt-in-rreɣ nekkini. Ih a xalti, aql-ak-in, tura kan d-uɣaleɣ. Ruḥ a mmi. Ay, aḍar-iw, ay, aḍar-iw, ay, ay, rreẓ, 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 rreẓ. Uf, ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ah, d acu i k-yuɣen a Dda Lɛerbi? Awi-d afus. D acu i k-yuɣen? D acu i k-yuɣen? Yefka-k-id Rebbi. A bu sseɛd, ay tɛawneḍ-iyi. Ur k-as-kemmleɣ, ur k-as-rnu-d wayeḍ. War ttagad a Dda Lɛerbi. War ttagad a Dda Lɛerbi, dqiqa. War ttagad. War ttagad. S leɛqel kan. S leɛqel kan. S ttawil-ik. S ttawil-ik. Qad iman-ik. Aja kid merda. As-d s leɛqel kan, ah. S leɛqel. S leɛqel kan, ah. S leɛqel, eh. S leɛqel. Ay taddart, ay taddart, mmuteɣ. Apuh lmumnin. Cabḥa. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ. Anɛam. Naṣer, amek yettili? Naṣer? Yettɛeṭṭil ad iruḥ ɣer Fransa. Amek? Naṣer ad iruḥ ɣer Fransa? Ih. Ih akka, aql-iyi ruḥeɣ. A Cabḥa, uɣal-d azekka nehḍer. Ur cukkeɣ ara a Ḥayat. Xas akken ad ruḥeɣ, lameɛna ur nhedder ara. Tuɛer xalti-m a Ḥayat. Ruḥ deg sslama ihi. D acu t-yuɣen? D acu t-yuɣen? Yeɣli deg ubrid. Waqila yerreẓ uḍar-is. Dagi mačči d les urgences, a gma, ulac lxedma, ulac ttawil s wacu ara t-ndawi. Iwumi ken ihi ur tenfiɛem i wacemma? Ihi, ur nxedmeɣ tabrat, ad tarum s Iɛeẓẓugen. Ihi, ternum l'ambulance i wakken ad nɣiwel. L'ambulance, yella yiwen ucifar, yexdem armi d 4 tmeddit, iruḥ s axxam-is. Dagi d lḥeqq, yiwen ad yettmettat, kenwi ad as-tkemmlem. Tezzuɣem s lmacent. Ad tettṛaǧum cehriya, s axxam i Arezqi. A gma ula i k-xedmeɣ, ma tebɣam akken awit-tt ɣer privé. Ihi ur tesɛim ara kra n lemzeyya. Ad tawiḍ anda i yehwa tura ihi. Ur tesɛim ara kra n lxir ihi, kunwi, ha? Ayya, neɣ ussan, ayya. Ayya. A Nna Ṣaliḥa! Llin tawwurt-a! A Nna Ṣaliḥa! Llin tawwurt, a Nna Ṣaliḥa! Muqel ma d-telli, muqel! Ay a baba! Ay a baba, d acu k-yuɣen? A yemma! S leɛqel, s leɛqel-ik kan. S leɛqel-ik, nebḍu. Acu k-yuɣen? Ur ttagad, ur ttagad, ulac i t-yuɣen, d anef kan. Kcem, kcem s axxam. S leɛqel-ik kan, a Dda. Acu yeḍran? Lḥemdullah, tmenɛeḍ i wayen meqqren ay argaz. Anida nefka lweɛd ad t-nales. Alma ḍrant-d, di tegnit n ṭṭiq kan i nessen Rebbi. Badi akken ur kem-ttwaliɣ ara. Dayen a baba, dayen. Ya Arezqi, ḥwaǧeɣ-k, yella d acu ad ak-d-iniɣ a mmi. Yerbeḥ a Dda Lɛerbi. Lḥemdullah, salamat a Dda Lɛerbi. Ruḥ di laman a mmi, semmeḥ-iyi. Semmeḥ kan ad ɛeddiɣ. Ah, ttbarek, ruḥ di laman. Ad d-yefk Rebbi ccfa a Dda Lɛerbi. Ya yelli. Ya yelli. Rebbi Arezqi a mmi. Ad ak-ibarek Rebbi ay Arezqi a mmi. Ulac uɣilif. Ad k-nettarra di lxir. Ulac uɣilif. Anɛam a Dda Lɛerbi, ncallah d lxir. Tsemḥeḍ kan ay Arezqi, ɛezbeɣ-k acḥal n tikkal. Baba-k d argaz lɛali, d mmi ḥeckulen-nni d yirwi. Aṭas i hedreɣ ɣef baba-k, acḥal i hedreɣ fell-as di lbaṭel ur nelli. Ur ǧǧiɣ ula yiwen, ur ǧǧiɣ lɣaci n taddart. Ferqeɣ ula d atmaten. Akka i tella lḥala. Nekk si lǧiha-w ssmaḥ a Dda Lɛerbi. Ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Lameɛna, ḍleb di Rebbi ssmaḥ. Ncallah ad teɛyu ccedda. Ma yella kra teḥwaǧeḍ, ceggeɛ-iyi. Ad d-ifk Rebbi ccfa. A mmi ḥeckulen-nni, ḥwaǧeɣ-kem ad m-d-iniɣ awal. D lxir ay argaz. Ya d acu ad m-d-iniɣ. Tura ad neḍleb di Rebbi ad aɣ-isemmeḥ deg wayen yakk nexdem di lɣaci. Twalaḍ amek i ffɣent deg-i. Ay d-awi cwiṭ imensi ad ččeɣ, aql-i ttexciwet. Ya Rebbi teɛya ccedda ay argaz. Ncallah ala ayen iɛeddan. Ad kkreɣ ad k-d-xedmeɣ ciṭuḥ imensi, ad testeɛfuḍ ciṭuḥ. Akka ad d-yefk Rebbi ccfa. Neǧǧa-yam lehna, Allah ṣaliḥ, ad d-yefk Rebbi ccfa. Di leɛnaya-m ur iyi-tsemḥeḍ. Ahat ḍelmeɣ-kem. Ulac uɣilif, tagi d ddunit, ulac ur nɣelleḍ ara. Akka, ɛla xir. Iruḥ lxir ar ɣur-m. Ǧǧiɣ-am lehna. Slama. Aḥazam, ayla, ǧǧiɣ-am lehna. Twalaḍ a Massi? Taddart, taddart. Voilà. Ad tfehmeḍ ddunit, la différence, ẓer kan. Lɣaci akk ttɛicen. Acu yellan deg taddart, yerḥem baba? Wagi iɛedda, wagi yeqqel, atan wihin akka. Ḥaca cmayt. Ad tfehmeḍ ddunit, win yebɣan ad iɛic.